Giovedì Santo 'o struscio è nu viavaje, Tuledo è chiena 'e gente 'ntulettata ca a pede s'ha da fà sta cammenata pe mantenè n'usanza antica assaje. Mammà ci andiamo? Jamm, ma che faje? Vediamo due sepolcri e 'a passeggiata. E 'a signurina afflitta e 'nciapriata cerca 'o marito ca nun trova maje. 'A mamma arreto, stanca pecché ha visto ca st'atu struscio pure se n'è ghiuto senza truvà chill'atu Giesù Cristo, s'accosta 'a figlia. Titinè a mammà ccà cunzumammo 'e scarpe. L'ho veduto e me l'hai detto pure un anno fa.